Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai keramkeu zie 14 tingkum 2023. Rimai hegî, kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur Imphal ge nggeuki bambe Nambul River benai Manipur City hechaiki kuibe bam kecham cham gari mpui ntai hia ramme ge kahebabe tuâ gai ta ra hangge kam gai nibe chângge tuâ gai dai beibe ziegene Imphal Policeme je OC N Ingocha Singh ne ngau lu ze mina hang serukme je nim de lei ze kacheu de lei. Zai aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur City hechaiki kui areabe bam kecham chambe zai Nambul River nggeuki ge kahebabe tuâ gai ta ra hangge rang gai zai tuâ gai kak daime dua kesabe action pei ra hangge kam gaibe ze Maharaj Naraj Singh chaibe tingnaimikpui lo 173 death anniversary program bambe mai gene kam gai kau de lei. Chipau ziegene aize pa nsa seube luge Manipur Imphal ge anui Zeliangrongme bamme leine du aipau lam ge haimena aware tew ra de lei, mâ nting ra de lei. Zaine Manipur heirua gu Bharatiya Janata Party, BJP MLA, zaine tetibepeu IPS retire officer Thokchom Radheshyam Singh ne nzenai bamai ge pa ne petâ bam pung ze bambe Chief Minister Advisor gene sau lu ze tat rabe resignation leisi rauzun lube ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Radheshyam Singh ne resignation leisi letter rau lube Chief Minister dage pei gaibe ze tingchu nchat 10 hi gumbe ge pei gai de lei ze acheu de lei. Zai pa ne sa ze ai advisor tabam gene sau lu ze tat lu ze Lok Sabha election ge pie ze heran kai gu lei zai chige focus tew gu lei ze kacheu de lei. Zai pechu Chief Minister gu advisor hangge kelang gaibe ze tettibe tingkum kum 2022 nduikeu hezie 31 Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze state gu Chief Minister tew de ra hangge pakenabe hang kelang gai mai ge pechu lei ze kelang gai de lei ze acheu de lei. Zaine pa ne sa ze pa ne pung ze bambe advisor tabam gene sau lu ze tat ti ze bam lu sedu pe gu constituency hangge ning hereu ze dichu nto chu rabe ta lam ge pie ze heran kai gu lei ze sa lei. Zaine Nagaland Jalukie ge Jalukie administration menai Jalukie policeme ne tettibe keramkeu zie 11 tingkum 2023 mai ge Nagaland Peren District ge kelo bambe Ngualua kelo ge Zeme Baptist Church Councilme gu kedei ge heki tew nsap kai lu ze bamme bau ki ze dei nsia de lei ze kacheu lei. Zaine Peren District Ngualua kelo ge Zeme Baptist Church Councilme gu kedei ge heki tew nsap kai lu ze bamme bau gu heki ze dei nsia ra hangge court heturambe ki gene kamkeu gai bei ze Jalukie administrationme ne dei kansia de lei ze acheu de lei. Zaine India kedei Arunachal Pradesh sector under East Kameng ge India menai Chiname hereipat dau duibe bam ziegene zai mau mak ze hereipat leune ba hanggene Indian Army menai Indian Air Force, IAFme ne penui gu hereimeru ndaigum ze herei dezaine teitatew ra mei, zaine hereimeru ndaigum ze helei kelo ra mei kacheube lam ge ze exercise tew gu lei ze acheu lei. Zaine nzenai ge Indian Air Force, IAF menai US Air Force, UAFme ne hero lu ze Eastern Command ge hereine limbung tei lu ze herei rabe tak tew heli ze exercise tew de lei ze acheu lei. Zaine Indian Air Forceme ne railangbe tew ze sungkling peireige penui gu hereine limbung medai Rafale fighter aircraft zai kena C-7 Globemaster zai kena IL-78 transport aircraft tei lu ze herei heli gu lei ze acheu de lei. Zaine France kedei ge military exercise tew ra hangge Indiame gu hereine limbung Air Warrior kacheube 165 tat de lei ze sa lei. Zaine France kedei ge Air Forceme ne hereine limbung tei lu ze military exercise tew rabe ze keramkeu zie 17 gene kepeikeu zie 5 tingkum 2023 ria tew gu lei ze acheu de lei. Zai chige international military exercise bam rabe ge France kedei ge Indiame du tat de lei ze sa lei. Zaine chige international military exercise tew rabe ge IAF sipaime wang rabe ze Germany gene, Greece gene, Italy gene, Netherlands zai United Kingdom, Spain, United States of Americame du wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine United States of America, West Texas kacheube bam ge, tettibe hemamai ge ketum hekaurui kangkutbe bam South Fork Dairy Farm ge hemi taupatbe gene ketum pui 18,000 hemi ne ruchat ni de lei ze sa lei. Zai chige hemi taupat ze kakeleube patbe gene ziemmename je deu kahezamba ga lei ze sa lei. Zai India kedei Mizoram benai Myanmar kedei border heramrai tai Champhai District, Roikong keloa ge mpeunung mina hangkat, petingkum kum 77 kau, Lalringtara ne Roikong keloa gu high school ge leisi ketei dai ra hangge class kui ge pe zi kai de lei ze kacheu lei. Zai Lalringtara ne keteiliame dage leisi ketei ra hangge pe zi kai ra admission tew ra hangge neuwangbe luage keteilia mâ penui sui kaksang de lei ze kacheu de lei. Zai gene keteiliame ne sa ze Lalringtara je peize high school ze campus sing ra hangge nga gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze pa nai'nsangne, zie nai'nsangne leisiki tat ku, zai pe hangge textbook, zai uniform, pe pau ni du pei gu lei ze sa lei. Zaine Lalringtara du ze Kongleng keloa Mizoram, Indo-Myanmar border heramrai tai gene tingkum 1945 kum ge lung de lei ze acheu de lei. Zaine Lalringtara ze pa leisi kaketeibe ze pepeu ga dibe ziegene class kena gene ketei chi lak ti ze, zai ketei ngam lak ti ze sau gai di lei ze sa lei. Zai pepeu chaibe ting ge Lalringtara ze petingkum kum na runne kaurei de lei ze kacheu de lei. Pepeu chai dibe ziegene pepui ze helu ta tew nga ra hangge nang dibe ziegene pa leisi kaketeibe ze ketei ’ndo chi lak ti ze sau di de lei ze kacheu de lei. Zai pechu lungkeu gaibe keloa gene keloa kat ge lung gai lung gai ze tingkum 1995 kum gene Roikong keloa ge lung gai ze Presbyterian Local Church gu chowkidar tew ze bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne namai keramkeu hezie 14 tingkum 2023 rimai ge Assam gu Guwahati ge AIIMS teleu hechi gaibe ze dedicate tew gu zai chi runne mak ze Assam ge medical college kechum bambe ze du dedicate tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Assam gu Guwahati ge Bihu hengi kahengibe ge du bam gai gu lei ze acheu zai project kecham chambe dichu nto chube ta ramme ze du letpat kaibe ta tew gu zai tew dai ra hangge tingchu sum gaibe letpat kaibe ta du tew gu lei ze acheu de lei. Zai Assam ge AIIMS Guwahati ge bambe Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi gu government kang gene teleu gai ze namai ge dedicate tew ra hangge chang dibe ziegene North East State ge medical student bam ramme ne penui sui i kesang ze la de lei ze kacheu lei. Zaine India kedei ge ’nzenai keramkeu zie 13 tingkum 2023 bamai kunta kang 24 lung gene COVID-19 herarit kahechibe nîmpat kakedaibe mina 10,158me je nîmpat kakedai de lei ze acheu de lei. Zaine Union Health Ministry gu data chai sui ze chuna India kedei ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme mina 44,998me ’nra ze la lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie 14 tingkum 2023 rimai hegî kedeirei gu mâ ’nsa loi gai de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei.